Pokŏż karta. Młodo frelka, blōndina, szpaceruje po plaży. Ôroz uwidziała na piosku staruczno flaszka, dźwigła jōm, ôbtarła ze marasu, a tuż nogła wyfuknōł ze pojszczotka zwykowy dżin. Frelka pytŏ sie go: „Eźli byda miała trzi ône wiynsze, ja?” Na to tyn dżin ôdrzykŏ: „Niy, niy, niy, przikro mi, ale jŏch je duch, wtory spełniŏ ino jedyn winsz naroz, a niy trzi, jak te stwory z arabelskich ôsprŏwek”. Frelka bez medikowaniŏ: „To jŏ bych sie winszowała, coby bōł pokōj na Bliskim Wschodzie. Widzisz, ta karta, ta, jak to gorole goda, mapa. Chca, coby te wszyjske kraje ustali sie ze sia prać, coby Żydy i Arabery napoczli sie wzajym przoć i coby miłowali Amerykōnōw i na ôdwyrtka. I coby wszyjske tam żyli we wiecznym pokoju i ansztimōngu”. Tyn dżin kuknōł tak na ta karta i rzekł: „Babo, a być ty ôzsōndno, być ty, babo, słuszno. Te kraje sie fort jednym ciyngiym pierōm i ôd zawdy festelnie sie niynawidzōm ôd tysiyncy lŏt, a jŏ po 1000 lŏt siedzynio we flaszce tyż niy żech już we formie. Jeżech dobry, ale niy aże tak dobry. Tak sie medikuja, iże niy poradziōłbych tego zrobić. To je niy na moje siły. Pomedikuj zdziebko i dej mi jakiś winsz ze cwekym”. Frelka pomedikowała bez chwilka i rzōndzi: „No dobra, dobra, jŏ chciała bez cołke życie spichnōńć sie ze właściwym chopym, coby sie za niego wydać. Wiysz, mōj ty roztōmiły dżinie, jŏ bych chciała takigo chopa, kery bydzie mi festelnie przoł, bydzie mie uwożać, bydzie mie brōniōł, bydzie tyż dobrze zarobioł i ôddŏwoł mi cołki gelta, niy bydzie słepoł, niy bydzie kurzōł. Ku tymu bydzie mi spōmogoł przi dzieckach, we warzyniu i przi skludzaniu. Musiołby być festelnie dobry we prikolu, wiyrny i coby niy zaziroł fort i jednym ciyngiym na telewizyjõ, na te jego szportowe programy. Taki, mōj ty roztōmiły, mōm winsz, take mōm życzyni”. Tyn dżin tak ino wezdychnōł głymboko i pedzioł: „Wiysz, to pokŏż mi ta twoja sakramenckŏ karta”.